Ҫур ҫул каялла Чӑваш Ен наци телевиденийӗ районсенчи телестудисемпе пӗрлехи проект пуҫарчӗ. Ҫӗмӗрле, Улатӑр тата Канаш хыпарӗсемпе мӗнпур республикӑна паллаштарма май парать вӑл. Паян ҫак кӑларӑма хатӗрлекенсем пирӗн патра хӑнара пулчӗҫ. Ӗҫлӗ тӗлпулу пулчӗ ку. Журналистсемпе операторсем тата телестуди ертӳҫисем чи малтанах пирӗн студисене, монтаж тумалли пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Малалла вара ӗҫлӗ калаҫу. Наци телевиденийӗн ӑста журналисчӗсем, операторӗсем, режиссерӗсем кулленхи ӗҫ пирки каласа пачӗҫ. Съемкӑсенче эпир час-часах тӗл пулатпӑр пулин те унта чылай чухне сывлӑх суннипех ҫырлахма тивет. Кунта вара ку е вӑл пулӑма мӗнле ӳкермеллине те, монтаж вӑрттӑнлӑхӗсене те ыйтса пӗлме май пулчӗ. Операторсемпе телережиссерсене тата видеопа ӗҫлекен ятарлӑ журналистсене республикӑра ниҫта та хатӗрлеменрен шӑпах ҫакӑн пек пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӑсталӑха ӳстерме май пур та. Вӗсемшӗн ку паха опыт, пирӗншӗн вара ӑнӑҫлӑ кӑларӑмсем. Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Ирина Константинова. Канаш, Улатӑр тата Ҫӗмӗрле телестудийӗсем республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне те пуянрах тума пулӑшаҫҫӗ. Унта пулнӑ пулӑмсем пирки паянах каласа пама пултаратпӑр. Эпир эсир мӗнле ӗҫленине пӑхса тӑратпӑр, хамӑр ӗҫ пирки сирӗн, сире каласа паратпӑр. Ҫавӑнпа та питӗ пӗлтерӗшлӗ пулчӗ ытти телеканалсемпе курса калаҫни. Эпӗ вӗсене пӗрремӗш хут куратӑп. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Тавтапуҫах сире ҫакӑн йышши семинарсем пулсах пыччӑр. Сире ӑнӑҫу сунатпӑр, пире ӑнӑҫу сунатпӑр, сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Малашне те ҫакӑн йышши пӗрле ӗҫлесе пырасчӗ. Тӗлпулу пӗтӗмлетӗвӗ пӗр шухӑшлӑха ҫирӗплетрӗ. Кӑларӑмсем пулмалла, семинарсем малашне те ирттермелле. Республика хулисенче хатӗрлекен кӑларӑмсене пирӗн эфирта 18 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр.